Шупашкарти «Аспект» вӗренӳ центрӗнчен ҫулран ҫул 2500 ҫын пӗлӳ илет. Вӗсенчен 500-шӗ аслӑ ӳсӗмрисем. Халь унта мӗнле професси алла илме май пуррине манӑн ӗҫтешсем тӗпчерӗҫ. Пӗлӳ кутамкка мар, хулпуҫҫинчен уртӑнмасть тесе ваттисем ахаль каламан. Пурнӑҫ улшӑннӑ май ӗҫ пасарӗнче тахҫан малти вырӑнсенче пынӑ профессисен шайӗ анса пырать. Чи кирлисен шутне ҫӗннисем кӗрсе пыраҫҫӗ. Халӗ вӗренес текенсен шутӗнче аслӑрах ҫынсем сахал мар. «Аспект» вӗренӳ центрӗ палӑртнӑ тӑрӑх, компьютерпа ӗҫлеме вӗренме 80 ҫулти ватӑсем те пыраҫҫӗ. Ҫакӑ вӗсене кайран интернет уҫлӑхӗпе усӑ курма пулӑшать. Пирӗн вӗрентӳ центрӗнче аслӑрах ӳсӗмри ҫынсене професси пӗлӗвне, ӑсталӑхне ӳстерме пулӑшаҫҫӗ. Паллах, вӗсене вӗрентнӗ чух ятарлӑ мелсемпе, майсемпе усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Паянхи кун пирӗн патра ҫак аслӑрах пӗлӳ, аслӑрах ӳсӗмри ҫынсен флористика, дизайн, архив ӗҫӗпе кӑсӑкланаҫҫӗ. Тата компьютерпа анлӑрах усӑ курма вӗренеҫҫӗ. Халӗ пирӗн вӗренӳ центрӗнче менеджер по персоналу программӑпа вӗренекен группӑра 3 ҫын 50 ҫултан иртнисем тӑрӑшса вӗренеҫҫӗ. Вӗсем пурнӑҫпа тан утса пыраҫҫӗ, хӑйсене шанӑҫлӑрах туяҫҫӗ. Компьютерпа ӗҫлесси пурин те тӳрех пулмасть. Пӗрех ватӑсем пуҫа усмаҫҫӗ, вӗренес тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Паллах, ытти профессие те алла илме пултараҫҫӗ. Акӑ, нумай ҫул инженер пулса ӗҫленӗ Альбина Рудакова вара ҫӳҫ касмалли вӑрттӑнлӑхсене пӗлесшӗн. Я оказалась без работы. Ӗҫе ҫухатнӑ хыҫҫӑн эпӗ хулари халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центра кайрӑм. Унта мана темиҫе профессирен пӗрне суйласа илме ирӗк пачӗҫ. Эпӗ парикмахер пулас терӗм. Ача чухнех килтисен ҫӳҫне касса пӑхаттӑм, анчах лайӑхах пулмастчӗ. Халӗ ҫак ӑсталӑха вӗренме май пулни маншӑн пысӑк телей. Пуҫлӑхсем каланӑ тӑрӑх, ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсене пыракансенчен 80 проценчӗ ҫӗнӗ ӗҫре вӑй хума тытӑнать. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Юлия Важенина, Андрей Спиридонов.